Ito ibebere, i ma joujou. Asa marliat hita, tapangke alaman on, marliat. Ison ma saluhutna boru nami. Marliat, marlapis dua ma. Nga dia ho bapa uda, asa mardos ni roha hita di dalam pambantuon ni ulaon on. Di hamu anggi doli nami tu ampang i. Nga tu dia laho. Nang mulak do. Atau apa bapa uda? Oh, bapa uda parjatian. Hatopon. Tes. Tes. Tiop sada mikrofon on. Jadi songon i ma di bapa uda nami. I ma pomparan ni Ompu Sunggu tu ampang i huri. Dos ma rohamuna dohot anggi dolinta Raja Guguk dohot Tuan Simare. I ma di na laho mambuat tua ni ulaonta di bagasan partingkian on di parnangkok ni mataniari on, ala naung marpogu ni alaman do bapanta naung marujung ngolu on. Pasahat hami tu ho partingkian on, aturhon ma bapa uda. Mauliate ma di hamuna hahadoli nami di hita na marhahamaranggi. Songon i ma nang anggi doli Raja Guguk dohot Simaremare. Bapa tua, molo apala na mambuat tua ni gondang on, hamu ma parjolo bapa tua, annon pasahat hamu pe tu hami anggi dolimuna, tu ampang i huri dohot Raja Guguk dohot Simaremare. Songon i ma pangidoan nami bapa tua. Dos ma rohanta bapa. Gabe, gabe. Mauliate ma. Songon i ma di hita pomparan ni Ompu Sunggu Patuan Dolok i. Nuaeng bona ni hasuhuton, pomparan ni Ompu Sunggu Patuan Dolok i ma si Raja Natangkang. Jadi pe ma sasojol tapasahat tu bona ni hasuhuton tangkasna di hita na pomparan ni Ompu Sunggu si Raja Tuan Gusar. Hupasahat tu ho pangkataion on bapa. Aturhon di hita. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, na marsisangap-sangapan. Alai molo boi nian ompung, molo apala mambuat tua ni gondang i, tapasahat ma tu bona ni hasuhuton. Jadi on pe amang uda, asa tapungka ulaonta on, hamu ma mambuat tua ni gondangta apala di tingki on. Jadi mauliate ma di hamuna hahadoli nami pomparan ni ompunta Ompu Raja Lintong. Amang tua, bintatar do bulungna, bintatar manang bonana. Horas ma hahana, songon i do antong nang anggina. Anggo ninna rohangku amang tua, molo dung di hami ulaon on saonari di pomparan ni Ompu Raja Natangkang, ingkon hamu do mangulahon hami anggo di tortor ni bona ni hasuhuton amang tua. I do anggo sian hami bona ni hasuhuton, mauliate. Mauliate ma di Tuhan, gabe jala horas ma hita na marhahaanggi suang songon i na mardongan tubu mangulahon adat habatahonta i. Jadi apala tingki on sesuai dohot pangidoanmu bapa uda, dijalo hami ma on denggan jala ulahonon nami ma on. Jadi songon i ma ompung. Muse serahon ho do ahu, ahu do ho. Baen ma pitongganmi asa marsahaja ulaonta on. Dos ma rohanta bapa. Bapa tua, dos rohanta. Gabe ma. Adong hata ni natuatua na mandokkon sinuan bulu sibaen na las, sinuan ma antong dos ni roha sibaen na horas. Partingkian on hujalo hami dohot las ni roha. Jadi pe ma sajo tajalo tua ni ulaonta di amangboru nami saluhut, bere dohot ibebere. Annon hupasahat hami pe tu hamu partingkian, nangkin amangboru. Dos rohamuna. Gogo baen hamu soaramuna i, gabe jala horas. Gabe jala horas. Jadi asa tajalo tua ni ulaonta, asa parjolo hita marsantabi tu amanta raja dohot inanta soripada. Santabi godang ma di amanta raja dohot inanta soripada. Songon i ma dohot di raja ni tulang nami, raja ni hulahula nami saluhutna, hulahula na matua sahat tu hulahula na pahompu. Raja nami, raja ni hulahula, raja dongan sahuta. Siala nunga marpogu ni alaman ma bapa nami naung saur matua on. Adong di poda ni natuatua nami na mandokkon, ingkon buaton ma tutu tua ni ulaon di partangkok ni mataniari on. Ala ni i, sian hami bona ni hasuhuton marga Aritonang Ompung Sunggu, manjalo partingkian hami tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Songon i ma nang di hamuna amang raja ni pande nami. Olo amang. Hami bona ni hasuhuton nunga marsada ni roha hami di na laho mambuat tua ni ulaon. I ma naung marsaur matua bapa nami naung marujung ngolu on sahat tongatonga ni keluarga nami. Di sada ni roha nami i, nang hamu raja pande nami antong asa anggiat sada rohamuna di na manggohi pinta dohot pangidoan nami, i ma taringot tu tortor soara ni uninguninganmuna i, asa sada rohamuna. Ala ni i amang pande nami. Gabe. Asa parjolo ma hami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat ditangihon Amanta Debata tangiang nami, dilehon sada ni roha di hami. Serep ni roha do naung unduk ni roha di na laho manjalo haroro ni raja dongan sahuta dohot raja ni hulahula, tarlumobi ma tulang nami. Asa dilehon Debata antong ari na uli ari na denggan pangkeonta di ulaon sadari on. I ma na mangulahon adat parsaurmatuaon ni bapa nami on. Baen damang ma jolo alualu nami tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pande nami, asa anggiat ditangihon Amanta Debata tangiang nami marhite soara ni uninguninganmuna i. Amang pande nami, adong hata ni natuatua na mandokkon: Ompunta na parjolo martungkothon siala gondi. Adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i ingkon do denggan ulahonon ni angka na parpudi, songon i ma angka na umposo. Asa diajari sahala ni dompu nami hami mangulahon adat i, tarlumobi ma hami hasuhuton marga Ompung Sunggu. Alualuhon damang alualu nami tu sahala ni dompu nami sijolojolo tubu i. Mauliate ma amang pande nami. Amang pande nami. Olo ma. Adong hata ni natuatua na mandokkon: Binuat bulu duri sanjongkal dua jari. Hami bona ni hasuhuton marga Ompung Sunggu mangulahon adat di partingkian on. Boha harong hurang lobi hami mangulahon adat i tu hombarna tu angka hulahula nami, raja dongan sahuta dohot tulang nami. Asa mangarade ma antong raja dongan sahuta manuturi huhut laho mangajari. Baen damang alualu nami tu amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma amang pande nami. Gabe. Di poda ni ompu nami sijolojolo tubu na mandok: Ramba ni Sidimpuan hatubuan ni hotang, ramba ni Saribu Dolok hatubuan ni bulu. Ingkon monang do hami maralohon musu, alai talu maralohon dongan. Ala ni i baen damang gondang simonangmonang i. Udutan nami ma amang pande nami, di na manjalo tortor palimahon dohot paonomhon, pasada damang ma i. I ma di hata ni natuatua mandokkon: Sianjur mulamula, Sianjur mula huta. Baen damang gondang mulamula, las padomu tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami, asa hugohon nami antong pangidoan nami, i ma gondang na papituhon i. Asa dapot songon hata ni natuatua na mandokkon: Nga pitu lili nami, paualu sugiha nami. Uli do antong roha dohot pingkiran nami mangulahon adat parsaurmatuaon ni bapa nami naung marujung ngolu on. Ala adong do Debata pangalualuan nami. Ala ni i, asa binuat tano liat, binahen pinggan pasu. Baen ma gondang liat i, asa hot ma Amanta Debata na mamasumasu. Sisada liat hita, tolu liat. Hinsa baen amang. Hinsa hita, hinsa. I do. Indonesia. Wirda, sila. Mauliate ma amang pande nami. Olo ma. Siala nunga gogo hamu pangidoan nami di na mambuat tu ni ulaon hami. On pe Bapak Uda, tiop mikrofon i sada. Paliat jo tu Bapak Uda. Songon i ma di hamu Bapak Uda nami pomparan ni Tuan Pangihuri, Bapak Uda. Di na hugohi hami i ma pangidoanmi na mandok. Molo apala sitangkas ni mambuat tu ni ulaon ingkon tangkas ni hasuhuton do nunga be tajalo amang i Bapak Uda. I ma na mambuat tu ni ulaon hita marhite suara ni uning-uningan ni Raja Pande i. Di na manguduti ulaonta on, hupasahat hami ma tu ho Bapak Uda, anggi doli nami, ulahon ma ulaonta on amang sian gok las ni roha, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Tuan Sukuraja i. Nunga be tutu dimulai ho Bapatua mambuat tua ni gondangta on. Gabe ma tutu. Manguduti sahat tu ujungna dipasahat ho ma tu hami anggi dolimu. Mauliate ma, anggiat ma sai didongani Tuhan i hita mangulahon ulaonta on na sai boi taulahon. Mulai sian na mamungka di bagasan tingki on sahat tu ujungna annon, boi taulahon di bagasan dame jala di bagasan las ni roha. I ma na taparsinta pala di bagasan tingki on. Jadi sesuai tu angka partingkian, ala adong do dison hupapungu hami songon siluet on, songon i ma ate, laos disi ma dalan nami. Hami anggi dolimuna siup-siupan hita na marhahamaranggi ate. Ndang jolo tu borunta jo pasahat jo, Bapa. Annon pe tapasahat. Jolo hami ma jo parjolo anggi dolimuna. Gabe, gabe roha. Jadi di hamu paniaran nami na maniop na tapapungu i, tu jolo hamu. Manurati dope, boasa terlambat hamu ro. Amang parmusik nami. Ala hurang singkop dope silua na naeng pasahaton nami tu apala bona ni hasuhuton on. Asa hupangido hami jo sahali tortor. Ate, manang na parjolo ma taulosulosi borunta. Antar songon on do nian Bapa da, anggo pasahat tu aturhon ma Bapa uda. Ndang, asa dos rohanta i do roha. Boha di hamu amangboru nami, dos tahinta, unang adong na hurang annon hita mangulahon. Amangboru nami. Jadi, songon i ma hita na marpariban. Sahat angka tu di hita na marhahamaranggi. Asa sada rohanta laho mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta. Aha ma barita? Jadi, mauliate ma di hamuna hulahula nami. Molo songon hami, dos ma rohanta. Dos ma rohanta, molo pe atur hamu ma, Amang, songon dia ma angka mambahen na uli. Dos ma roha. Jadi, ala hurang lengkap dope sian hami amangboru, hupasahat hami ma jo tu hamu tingki, boru, bere, ibebere, ala sisada buat tua ni gondang do hita. Asa hamu parjolo manombanomba hami, annon di ujungna ro pe hami mangulosulosi hamu. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Jadi, mauliate ma di hamuna hulahula nami. Jadi, nga dos rohanta. Jadi, mauliate ma. Jadi, songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Ala di bagasan tingki on, tongtong dipasahat hamu tingki tu hami ianakkonmuna, borumuna, i ma di acara na mambuat tua ni gondang. Mauliate ma, hami pe nga sada roha nami. Adong hata ni natuatua na mandok, sada silompa gadong do silompa puli. Molo pe sada hami na manjalo tortor hami, naung sada pandohan ma hami sian angka amang. Jadi, di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Mauliate ma tongtong dipasahat hami tu hamuna, ala tongtong dipasahat hamu partingkian on. Antong asi ma roha ni Tuhanta, asa anggiat di pudian ni natuatua nami on tongtong lam ditambai Debata di hita saluhutna, i ma angka di hagabeon, di hasangapon. Antong alani, ala adong do dison uninguningan, naeng manortor ma hami ianakkonmuna. Jadi, on pe amang pande nami. Olo ma. Bagasan tingki on, nunga dipasahat hulahula nami tu hami acara tortor hasuhuton. Masa hasuhuton do hami rap dohot hulahula nami. Jadi asa baen damang ma parsahali, gondang mulamula i las padomu damang ma. Gondang tu somba i. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami. Molo pe tong songon i hon tangan marsomba hami tu hamuna raja nami. Martangiang ma hamu angka tu tingki na mangihut. Asa tongtong di angka di pudian ni natuatua on, tongtong lam ditamba di hami angka ianakhonmuna di angka hagabeon dohot di hasangapon i. Jadi saonnari pe amang, singkopi hami ma musik nami. Gabe ma. Molo tung adong pe annon angka siluamuna annon ma i. Jolo sae ma jo angka paradatan taulahon. Ala naung ro hamu amangboru di adat na manombanomba hami hulahulamuna, hami pe naeng ro ma laho mangulosulosi hamu saluhutna pamoruon nami. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Rade ma hamu ate amangboru. Gabe jala horas. Amang parmusik nami. Asa hulosulosi hami jo boru nami saluhutna, baen ma jo musik na hombar tusi amang. Tapahisa, tapahisa. Jadi mauliate ma. Nunga laho singkop siulaonta di na mambuat tua ni gondang on hita. Ala adong do dipapungu hami hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Tuan Sunggu Raja i, na di Kabupaten Serdang Bedagai on. Di hamu bona ni hasuhuton nami apala suhut, molo pe tung songon on na boi tarpatupa hami, tarpapungu hami di parsaurmatuaon ni bapakta on, Jangkon ma hami di bagasan las ni roha ate, asa anggiat marparbuehon na denggan silua na hupatupa hami on na laho pasahaton nami tu hamuna. Otik so sadia pe on, adong do hata ni natuatua ni natuanta na parjolo, sititik siompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe silua na hupasahat hami on, sai godang ma antong di hamu pinasuna. Dison hamu inang i jolo on. Unang holan hami na dua, adong dua halak. Jadi ro ma annon parumaen siangkangan manjalo ate. Amang parmusik nami. Ala adong do hupapungu hami so songon silua nami di adat ni parsaurmatuaon ni bapak nami on. Otik so dohot sian boru bere, ibebere, nunga ndang ipaboa hamu nangkin. I ma. Nga dison sude. Anggo pamerenganku nga godang be on. Las ma rohamu manjalona ate. Amang parmusik nami. Olo ma. Baen ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma, nunga dijangkon apala bona ni hasuhuton be silua na tapasahat i. Anggiat ma tu na denggan patupaon nasida i di parsaurmatuaon ni bapakta on. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami saluhutna. Atik adong dope acara na naeng patupaonmu paima so tu parjambaran na masa i on. Badenna. Nga singkop. Mauliate ma amang, nga singkop be. Jalo ma sahat. Jadi sahat ma hita ate bapatua tu parjambaran. Di hamu boru nami. Buat hamu tuson, upa suhut, uluna Sipitu Dai, bunian tondi, tanggalan rungkung dua, tu boru suhut, tu bere ibebere. Santabi Bapa Uda. Adong na hurang. Ani punguan Pobor inna, las sonari ma inna dipasahat. O, tambai hamu dohot Pobor annon. Pinasahat ma acara tu Pobor. Jadi mauliate. Itok so, manang na bigi ite so. Ro. Perwakilan ma hita. Jadi songon i ma di hamu keluarga besar Ompung Jackson, khususna tu Bapa Uda Bapak Putri. Tingki on tabereng on ma na masa di hutanta on, di luatta on, alai boi dope tapadopadopon parsaurmatuaon ni ompung on. Jadi las dison ma annon, i ma punguan ni Pobor. Pinangido tu naposo. Pasang hamu jo tenda di samping ni tenda panjang on. Mangido tolong au. Di hamu anakkon nami naposo. Olo, olo amang. Jadi hata ni pobor ma on tu hamu. Na turut berdukacita do punguan ni Ompu Sunggu, boru, ibebere di hutanta on, parborhat ni ompung on. Apalagi halak on, on ma juru kunci terakhir di na patupatupa pobor na saleleng on di huta on. Jadi hata ni pobor i do sidok pasahatonku, turut berdukacita di parborhat ni ompung on, i ma ulaon saur matua apala di tingki on. Jadi tung boha pe annon balga ni punguan i na papunguhon statuten na tabaen i, las ma rohamu manjalo. Jala on ma informasi berikutna, molo pe ndang adong generasi penerus tu berikutna laho mangalanjuthon songon si penerus ni natuatua on, tinggal informasi ma tu hami asa ro pengurus mandapothon hamu laho paulakhon modal dasar ni natuatua on. Jadi songon i ma informasi. Dohonon ma songon nidok ni natuatua, sititi ma na sihompa, hodong lais ni ruma. Tung songon i pe annon na nipasahat ni pobor tu hamuna, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian pobor. Mauliate. Oh, annon pe na manortor i pasahatonmu? Annon ma sekalian. Gabe, gabe. Boan hamu tuson. Boan hamu ma tu jolo on. Dison uluna. Upa suhut isan. Aha do? Ndang dohot dope panamboli. Bunian tondi do. Bunian tondi, ajari jo nga isi. Ndang. Tanggalan rungkung tu boru suhut sada. Bere bebere sada. Bunian tondi tambai jo amang, nga huajari hamu nangkin. Itambai jo, godang halak on na marhahamaranggi hahadolinta. Tu pobor, i do? Oke, baen hamu si. Bere bebere pasada do. Dos ma roha nasida. Annon do i, ndang sonari i. Ise ma na boi mangkunti uluna on, ro tuson, tuan pangihuri do. Hehe jo. Hehe jo, hehe hamu jo. Unang ho amang. Tuan pangihuri masuk tuson. Upa suhutna nihunti. So madabu. Tio, aha, upa suhut i. Nga dia tamba ni bonian tondi on. Oke. Nian, bonian tondi an ise. Paniaran nami pe boi, nga na nian. Ro tuson. Ai ingkon tuduon. Nian do nian, nian. Tiop sada. Tiop sada nai tuson. Nian. Nian. Nian, nian, nian. Molo aha nian, minuman on, lok ma isi jo i. Jadi songon i ma di hamuna, hahanami pomparan ni ompunta Patuan Dolok i. Gabe ma anggi doli. Na somal na taulahon do di luatta on, molo di hami anggi dolimu siulaon, sai hamu hahadolinami do husuru hami manamboli siulaonnami. Gabe ma tutu. Ala di hamu hahadolinami do saonnari siulaon. Dipasahat hamu tu hami anggi dolimuna manambol di ulaonta di bagasan sadari on. Ima tutu. Nunga be hupatupa hami sesuai tu jambar na masa na taulahon di luat on. Gabe ma, gabe. Molo pe tung na matajom pura pisonami hahadoli. Marpamuati ma rohamuna, manganju ma hamu, tiroi hamu hami tu angka ari na mangihut siulaon, asa boi lam tu dengganna ulaonta hita na marhahamaranggi, huulahon hami di bagasan dame las ni roha. Gabe amang, gabe. Jadi tung songon on pe, las ma rohamuna annon manjalo ate. Gabe amang, gabe. Siap-siap ma na manjalo uluna on. Hunjuk hamu jo unang annon. Olo. Manjalo upa suhut ise. Manjalo bunian tondi. Rade ma hamu ate. Amang parmusik nami. Boru, boru suhut. Boru suhut. Bere dohot ibebere. Nga boi, nian ala laean ma amang boru an annon. Bere dohot ibebere, bere ibebere, halak i ma annon mangatur i. Gabe mang, pinta ma mang, pinta. Molo pobor nga nion lengkap. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala laho pasahat jambar bona ni hasuhuton ma hami sian panamboli. Baen ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu hahadoli nami. Gabe mang, gabe. Nunga singkop be hupasahat hami sian panambolimu jambar na hombar tu hamu bona ni hasuhuton dohot paidua ni hasuhuton. Las ma rohamu ate hahadoli. Songon i ma sian hami anggi dolimu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, tung nundur do taulahon adat na di pungka ni ompunta sijolojolo tubu i. I pe songon i ma di hita bona ni hasuhuton, bapa uda. Di bapa uda, bona ni hasuhuton saluhutna. Molo tung pe hami mangkatahon dohot pasahathon songon panamboli di anggi dolinta, las ma rohanta ate. Mauliate ma, dos rohanta bapa, hatahon. Mauliate ma. Mauliate ma di anggi doli nami. Tiop. Panamboli tu anggi doli Rajagukguk dohot tu Simare dohot tu boru ni, anu pe annon, tiop ma dison. Huti hamuna. Mauliate ma di hamu anggi doli nami raja panamboli, raja di jolo, raja jola, raja na loja di bagasan partingkian on di parsaurmatuaon ni bapa on. Nunga be diulahon hamu jala nunga ditambol hamu ulaonta. I ma songon parjuhuton na mambahen gok las ni roha di hita bona ni hasuhuton. Tarlumobi ma di raja ni tulang hulahula dohot raja dongan sahuta. Nunga be dipasahat hamu nangka jambar tu hami hombarna tu hasuhuton, alani i diparade hamu do hubereng hami songon raja panamboli, jambar panamboli tu hamu panamboli. On pe sian hami bona ni hasuhuton pasahaton nami ma tu hamu on. Otik so sadia pe anggi doli, las ma rohamuna, asa songon hata na tutu na mandok: Tintin ma na tinopa, hodong les ni ruma. Otik so sadia pe juhut na marsaudara na hupasahat hami tu hamu, raja panamboli, raja di jolo nami, marga Ompusunggu manang marga Aritonang. Sai Debata ma manggohi pasupasuna. Dohot ma annon tu anggi dolinta Rajagukguk dohot Tuan Simare. Aturhon ma disi. Amang pande nami raja musik. Bete jo, Bapa Tua. Oh. Ala huparade hami do tu boru ni Patuan Dolok sude dohot boru ni Tuan Pangihuri sude. Nga dison nuaeng i. Tanggalan rungkung do tong i. Nga disi. Ndang adong dope dison. On tu Rajagukguk do on. On panamboli tu Rajagukguk Simare do on. Tanggalan rungkung opat hubaen nangkin disi. Sada tu boru suhut, bere ibebere ni suhut. Tu boru Patuan Dolok sude parpunguan. Boru ni Tuan Pangihuri sude parpunguan. Opat i nangkin. Ai ho do mangatur i. Boha molo songon on? Ho do boto i. Tapake bapa uda. Molo tu angka borunta na burju do i. Molo tung pe annon di parhobasan an dijalo las ma rohanta ma langsung. I do, ndang hea asa parhobasan dijalo. Tapake partingkian on i do. Nga lam marhusor, nga tong nga tolu hurang hubereng. I do, ingkon. Oh, singkop do. Jelas do sude. Tiop inang paniaran nami. Jadi ala laho manjalo panamboli ma hita. Istri ni marga Ompung Sunggu. Molo nga tu sian paniaran. Ro hamu tuson. Anggi doli Raja Gukguk. Anggi doli Simaremare. Nah. Tiop hamu on. Ai nga niajaran hamu nangkin. Nunga hupinta hami ma bapa uda gondang nami. Ba do anggi doli Raja Gukguk dohot Simaremare. Ro hamu amang. Isak hamu bapa uda. Ison do tulang. Bapa uda do dokkon. Ison do hamu tulang. Dah. I do tulang go. Wah, tulang go. Amang pande nami. Simaremare. Asa hupasahat hami ma. Anggi doli nami Raja Gukguk. Anggi doli nami Tuan Simare jolo. Tuan Simare. Boru ni Tuan Pangihuri. Boru ni Tuan Pangihuri. Pasahat annon. Horas. Jadi songon i ma bapa uda nami. Asa dapot songon hata ni natuatua na mandok sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga be hupasahat hami tu hamu. I ma jambar na hombar di parsaurmatuaon ni amanta naung saurmatua on. Sai Debata ma, sai sahat ma hita di pasupasu, leleng mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Aturhon ma muse bapa uda, uduti. Didok roha. Atik adong mangido lagu permintaan perpisahan. Hamu boru nami tarlumobi. Molo hami nunga uli roha nami tasimpuli punguan. Hamu boru nama na husungkun. Ndang, amanta angka inanta boru suhut ma jo. Nga uli rohamu, antong mauliate ma. Nunga singkop be taulahon adat mambuat tua ni gondangta. Hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere sude, Ompung Sunggu. Boi do taulahon di bagasan dame, di bagasan las ni roha. Anggiat ma songon na taulahon di bagasan tingki on sahat tu ujungna annon, boi tiur ulaon i taulahon di bagasan dame. On pe di hita marsada ma hita, ate, taujungi ma punguanta. Amang parmusik nami, nunga singkop be huulahon hami ulaon na mambuat tua ni gondang, baen ma jo amang hasahatan padomu ma tu sitiotio i. Horas, horas, horas. Uduti bapa uda. Jadi pinasahat ma acara on tu hamu natuatua nami, natuatua ni huta. Sitirip Siliat. Jalo jambarmu, dio ma, dos bagi hamu tu hai boru Tuan Pangihuri. Di hamuna. Gabe ma, angkup ni na horas, boru sian hami sidongan sahuta, sisada suhuton do hita, dipanggomgomi ma annon hami suhut nami, sidok boti ma sian huta. Gabe ma jala horas. Antong berlanjut ma acara on, pinasahat ma tu hamuna tulang nami Raja Gukguk, rap dohot rombonganna. Tu hamuna tulang nami Raja Gukguk. Ro ma hamu tulang. Tulang Raja Gukguk. Di hita na mardongan tubu Raja Gukguk. Ala nung ro goragora ni amangborunta Ompu Sunggu, asa mangarade hita ison. Boru, bere, ibebere, Sude ma uduran ni Raja Gukguk. Asa rap hita ison. Ai ndang pola harojouonta pomparan ni Aritonang. Alai Aritonang do na tadapothon ake. Ya, tole ma. Ala naung ro goragora ni amangborunta Ompu Sunggu, di hita Raja Gukguk saluhutna. Asa taalusi di joujou ni amangborunta Ompu Sunggu. Boru, bere dohot ibebere nami. Sahali masuk ma hita saluhutna. Molo di hita angka na marhahamaranggi Ompu Sunggu, alana tong do Ompu Sunggu na dapothon hami ake. Olo. Olo, toe ma, nang sahat ma i. Naung i ma i. Tandok na balga i di jolo. Oke. Di hita bona ni hasuhuton, di hita bona ni hasuhuton. Ala naeng ro nama tulangta Raja Gukguk, dison hita sude ma manomunomu. Jadi ndang pola goronta. Ndang, bah, baen ma bang. Ai hita sama-sama sian muara do ninna rohangku. Baen ma, nga boha hita, nga mangarade hita. Nga, pajolo hamu tuson, nang sungkot dalan i. Sian on hita manomunomu ate. Sian on. Sian on do haroro. Oh, sian on do. I ma. Jadi, ala naung rade do hami tulangmu Raja Gukguk. Nga boha, nga siap-siap hamu amangboru i? Gabe ma tulang. Gabe ma, asa huboto hami manjalo gondang panomunomuon i ate. Olo. Amang parmusik nami. Olo ma. Laho masuk ma tulang nami Raja Gukguk. Baen ma jo amang musikna asa hutomu hami tulang i. Tadapothon, tadapothon. Salam satu-satu. Horas ma tutu jala gabe. Horas. Digokkon dohot joujoumu tu hami tulangmuna, di naung saur matua amangborunami, ro do hami tulangmu Rajagukguk di na pasahathon nasogot dohot ulos saput ni amangborunami, songon i do naung sahat hami tu pogu ni alamanmu. Jala huboan hami do boras sipir tondi dohot eme na marlundu. Asa anggiat ma tutu pininta di parsaurmatuaon ni amangborunami on, asa marlundu ma di hamu antong hagabeon, marlundu ma di hamu nang hamoraon. I ma tutu. Santabi jolo amangboru. Gabe, gabe. Ala tong do dison rap hami dohot dongan tubunami, parsinabulnami, anggidolinami, Rajagukguk. Molo di hami ulaon, anggidolinami ma parsinabulnami, asa hupasahat mandok hatana parsinabulnami on. Jadi ala dison do langkam anggidoli. I do na baen na iboto na tuatua, molo di hahana ulaon, anggina ma parsinabulna. Dison do ho nuaeng, hupasahat ma tu langkam. Boti ma. Mauliate ma di hamu dahangnami, na toho do nidok ni ompung. Jadi molo songon au sandiri ompung, ala hurang kesehatanku. Ni anggidolinami pinggan pasu, tu borunami anggidolinami pinggan pasu. Ni on ma boras sipir ni tondi tu hahadolinami, boru na pinaborhat ni hahadolinami Ompusunggu. Ni on ma boras sipir ni tondi tu borunami na pinaborhat ni anggidoli Simaremare. Ni on ma sipir ni tondi tu natuatua dongan sahuta ni amangborunami naung saur matua on. Natuatua ni huta. Natuatua ni huta, jalo hamu on amang. Ahu anggo hubereng satumba on, sali mangalompa on. Ni on ma boras sipir ni tondi tu berenami, bere ni Rajagukguk. Bere ni Rajagukguk saluhut, nga. Ni on ma boras sipir ni tondi tu ibeberenami, ibebere ni Rajagukguk saluhutna. Ni on ma sipir ni tondi tu paidua ni suhut. Paidua ni suhut, jalo na manikaren. Na, Amandina, jalo na, paidua ni suhut.